Цӕгат Ирыстоны скъолаты цӕуынц экстремизмы ныхмӕ рухстауӕн профилактикон мадзӕлттӕ. Аразынц сӕ нӕ республикӕйы нациты хсӕн ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрады дины организацитимӕ кусыны ӕмӕ экстремизм ма руадзыны хайады уӕнгтӕ. Фӕсивӕдимӕ ӕмбарынгӕнӕн фембӕлдтытӕ саразынц уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕмӕ скъолаты. Хъуыддаг бӕрӕг кӕны сӕрмагонд къамис. Стыр ӕххуыс сын сты национ-культурон центртӕ ӕмӕ алыхуызон фондтӕ. Профилактикон мадзӕлтты сӕйраг нысан фӕсивӕды патриотон хъомыладыл ӕмӕ нациты хӕлар ахастдзинӕдтыл бакусын, уыимӕ ма рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн терроризм ӕмӕ экстремизмы ныхмӕ мадзӕлттӕ аразын. Мах бастдзинӕдтӕ сарӕзтам ӕхсӕнадон иугондтимӕ. Уыдон сты Стыр Ныхас, националон культурон центртӕ кӕнӕ иугондтӕ. Ис нӕм Хӕлардзинады хӕдзар Дзӕуджыхъӕуы, стӕй Мӕздӕджы. Уыдонимӕ дӕр архайӕм бӕлвырд ӕрвылбон. Нӕ бон цы уымӕй сӕм кӕсӕм, мӕнӕ сӕм ӕрмӕг дӕттӕм экстремизмы ныхмӕ, терроризмы ныхмӕ. Хонӕм сӕ семинартӕм, сӕ профессионалон навыктӕ цӕмӕй фӕфидардӕр кӕной, уый тыххӕй. Афӕдз кӕнӕм дыууӕ семинары. Дины кусджытӕ дӕр нын ӕххуыс сты, уымӕн ӕмӕ миддуне адӕймаг рынчын куы уа, уӕд уыцы хистӕртӕ, уыцы адӕм зылын фӕндагыл цӕуынц. Еми уыдонмӕ дӕр фӕсидӕм, куы фӕхъӕуынц, уӕд иумӕйагӕй бацом ахуыр кӕм кӕнынц нӕ кӕстӕртӕ, уыцы скъолатӕм кӕнӕ институттӕм.